Hamjago angle ani kormo nono bukhari wino kha khlayo nungbo ano ang hamjama sakno hamjakna. Hamjago angle ani kormo nono bukhari wino kha khlayo nungbo ano ang hamjama sakno hamjakna. Nono angbo langmani sai hinino go shiwinyakha. Phiaba angle buri borokba khomni jatsi washa kholkino babra chao. Hamjago angle nono ani langmani hinino yakarta kalangdi lama kesaro. Hamjago angle nono ani langmani hinino yakarta kalangdi lama kesaro. Nungshi ani bebak nungkerike ani kha bebak nombai thangnai. Nokha tongbo shal kerike nokha musangya. Pohor tongbo yenai kerike pohor ni goron kerei. Tal tongbo athukiri kerike nokha musangya. Ang tongbo nung kerike o hamjagma gothokya. O ani kormo, o ani shakla, nung shani bebak. O ani kormo, o ani shakla, nung shani bebak. Nono mokjak nukhe ani khasrangya. Nono manijak nukhe se ani khasrango. Ang muchungo shal burum burum no ningi mukhango mani mung toni nani. Nung khushi hinke nungbo khushi.